West Kapta ahin pen education awareness lapen education theme song Charlie Donang ABC puadlunjir kangpupon. West Kapta ahin pen Karbi Anglong toglang amohor kapa mewer jiaphan pura lunjir lamjir ahin pen pusitame West Karbi Anglong Primary Teacher Association ahin pen kabor ipon padolo. Lapuson thak thakse Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame quality education asai deng ponlo. Karbi Anglong arlu kedoan acharli hem mesenang jipu akemang lapen kacharli au somaratum ta ahok petpen loket hekke nang popu akemang pen sub kapta West Karbi Anglong ahin atumta chepatir piponsi jengkha irrigation inspection Bangalore along education awareness come release of education theme song ABC pu alunjir kangpu pon amai padopon. West Kapta amephu Chandra Singh Dera ahin pen mechepayan pupon melam the kejai pon kongchun bang Samson Teron ahin pen lapen mayelong chopha aluhi sarpo aman pen chetongdun Hakim Rongpi DMC West Karbi Anglong Hunmili Bongrungpi BMC Rongkhang Block Jengkha Municipal Board Chairman Sarsing Phangcho Apta Dunmephu Mohan Singh Kro Kapta Dunmephu Mongol Singh Timung Kapta Kongchun bang Proben Hanse West Sub Kapta West Kapta Dunmephi Jelina Terangpi Penchenglok West TGC Kedoan Than Bangatum Chetongdun Bangsalon Jirkelun Pon Smriti Kropi Serjalin Teronpi Lapen Rahi Ing Hipi Labangsalon Jirka Bondapon Lapen Atiot Chandra Singh Dera Hinpensi Bondapon Lo Bangso Audio Kang Pupon Laki West Karbi Anglong DMC Hakim Rongpi Adideng Pensi Ing Pupon Lo Lapen kewang jilangar ni ansose Charlie Au somaratum lapen ove kimia phan ansose kipa prang pon jia phan chethan chimumpon. Kheruni pen Sanjay Kiling Loti Kimi News Karbi Anglong. Media person numpan chururo indang so mail on tu na chila tu pot asila lo ne tum hamran West Sub Kapta pen kimang kono bangke Karbi Anglong Autonomous Council tu la education award education quality education ki banji afan 2 days sang se ka body la pen bangke la education department officer staff tu la education quality education ki banji afan 2 days sang se Ajona robe klem posini tumta la bangsolong pachira pronsi West Kapta penda ni tumta iri tumta West Sub Kapta pana education no khutha kaching thurma smart bangang thurponji pan la piepo pan kang thurponji pan pusi nile tum himane isiba ka dunjir osmaran palun na amad itum bonda nang la pen bangke release pona pusi ni tum chingbai la pen la bang so audio aluna bangke ni tum la non audio release kali nitum bangke non wangji arkoi 2003 arkoi jiklusi video album bang selang masi la bangso a video album da Karbi Anglong all asam atok anu pai thang pon masi tu bangke non ki mang pon ini nele tum la bangso ajai me kedeng pon aputhak bangke especially hamdan Sub Kapta alam itu mahin pensi kedeng poniko labangke isi educational awareness aputhak educational awareness theme song alam itu kabor in pensi digital audio song karilis asayang deng poniko labangso asayang deng long gelitum neli methang pencenglok BMC Rongkhang Block labangke chairman town committee Kamcho Sangho labangke kapek manteng
gitu bang ko tum nang chetong dulu lasi labangso digital audio song ene tum rong arlo alang tum kapor ipen kapre ka rong arlo ansetame kapuson se lokacharli apu thak kang thur pon thegima alang tum labangso song ka compose mate lunjir kabonda lapen ke tune kipi lapen ke labangso ate ot kewan do ansetame Chandra Singh Dera aki hai pensi bo iponiglo lapen labangso dong kadu wesap kapta hamden klembang ho porte injil tunda ansetame chetu dilo asi labang ke isi ke mesenang thek kusinile tunda mathai lo lapen ke labangso ke klempon anso se chile tum klempon yang nangjilam lasi non akayalong education apan cherok tok ba lok bacharli aje phanman ke elitum lun pen ke kan pen ke pathu pen osomar tuman aning ke parung pon ser je phanman ke elitum kapre aso ang deng sitame asayang deng sitame deng ponang ko lasi ladai si kemisen ang deng lo bosin elitum hok pon lo lapen ke bangso lunjir hokpet isi lokacharli aphan inthu pon I unpo ilitum arong rup ilitum veskardiang long lapen ke pirthe somindara dang anta ilitum labangso lunjir pachet thang pon unpo lapen lokacharli ang deng jirung isoi po si ningthi lo kardom Keong dung heroin mati drugs kineblong Bokazan Police Station ke parlo Dimapur pen kewang bom ihum number plate kavya magic along pen sabon hom thom kero sirkep along pen 511.79 grams heroin police atum chepari deng lapen hiti along anam 4 crores and doji pusi police asai ki atum pen than pon laso along bang hinia bang photum kaching nang cek bang photum amen lapuson hello Dulal Udin arta thomkep asar buramen Abdul Barik Arong Bokolia District Nagaon Lapenadun thu Sarafat Ali Artain Koirahini Asar Buramen Alal Udin Arong Herapati Nagaon District Pusi Pangthek Ponlong Bangso Sai Patir Pipon IC Lahorejan ASI Jiten Gogoi CRPF C20 Camp Bokazan APS SDPO John Das Bokazan OC Dilai SIUB Lutfer Rehmanatum Cherabdun Bokazan pen Lawrence Lekte Lotikimi News Karbianglo